Nos tin un refineria awor aki ku no ta den operashon. Desishonnan mester wòrdu tuma, pero mi ta sinti ku tur hende ta papia di kiko lo pasa una bes a desmantelá tur kos djenanan. Pero realmente kiko nos ta bai desmantelá, ki ora nos ta bai desmantelá, kon nos ta bai desmantelá, niun hende no ta papia djesei. Kon ta pará ku e plaka ku bo ta bai usa pa desmantelashon di e refineria? Si na e momentu ki tin ku desmantelá e refineria ta un diskushon riba su mes, mi ta kere ku e ta na su lugá ku bo ta hasi preparashonnan pa bai desmantelá, pero Tur e tempu ku bo ta pasando dor di e fase ei, na mes momentu, simultaneamente, bo tin ku bai wak kiko ta e apetit ku tin ayafó nan. Nos sa ku un parti di refineria, e parti di unda e tankinan ta, esei kaba kuminsá, ya kaba tin lendersnan a hasi nan bidding, mi sa ku tin movishon andando na Paribibrug den e parti aki. Di e parti di e tankinan. Den e direkshon tambe e komishon aki ta pensa? Den e kaso aki nan a duna un prestashon unda ku p'esei mi ta kere e vishon di gobièrnu ta i ta bai bin aki un luna, dus pa fin di yüli mi ta kere bin mas duidelijkheid di e parti ei. Pero ku tin movishon kaba andando riba e tereno di refineria pa e parti tankinan. Mester sa tank farm ta andando kaba. Nos tin pari de kas ku landersnan ka bin kaba, bin ta kanando rond den e refineria kaba. Dus tin tin movishon i mi ta kere prome ku aña kaba tin hopi solushonnan na kaminda. Laga nos pone asina.